Dur bir dakika. Dur bir dakika. Test aşaması. Asaması. Tutuyor mu anneciğim? Tuttum. Vereyim mi Coşkun? Bak ver. Dur. Veriyorum Coşkun. Bir dakika. Ver. Tut bakayım abi. Çok iyi. Ne? Tut abi. Veriyor mu havayı Ali? Veriyorum. Bas. Oğlum çok iyi. Bir havayı verme, havayı verme. Bas. Ver havayı. Temiz. Dur. Yok kapatma. Açma. Ha bu hızlı. Ver havayı. La açma onu açma. Bas. Tamam. Yaşıyorsun bu hayatı.